Malawi Brief. Lero pa programu yachidzulo anthu akupereka maganizo awo makamaka pa lamulo limene president wa dziko lino walamula kunena kuti adokotala amene akugwira ntchito m'boma asamakhalenso ndi zipatala zawo zina zapambali. Zambiri zili mu programu iyi. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamulira kuti mchitidwe omalandira ndalama makamaka pakati pa kugwira ntchito mzipatala kuti mwina apereke thandizo kwa odwala. Akuti mchitidwe umenewu uthe ndiponso sizololedwa kuti ogwira ntchito mzipatala zaboma azikhalanso ndi zipatala za private kuphatikizapo malo ogulitsira mankhwala ajatimati pharmacy, ndipo opezeka azichotsedwa ntchito komanso lamulo lizigwira ntchito. Timafuna titadziwa kuti inuyo mukakhala phe kodi zoonadi kuti mzipatala zaboma mdziko muno mumachitikadi zachinyengo, chigamulochi kapena kuti chitsogozochi kulamulirako kumene mtsogoleri wachitako kuti aliyense opezeka kuti ali ndi private clinic kapena kuti ali ndi pharmacy ngati ali kugwira ntchito mzipatala zaboma amene wadzimangidwa komanso kuti adzitha kuyankha milandu ina osayiwalanso kuti business zawozo ndi kuti zikhala pa mavuto. Timafuna timve maganizo anu kuti nkhani zimwe zilandira bwanji mdziko muno. Nzoonadi pali nkhani zoti machitika zachinyengo kodi mmene mtsogoleri wafotokoza moteromu inuyo nkhani imeneyi mwayilandirako bwanji maganizo mwanu titatha kudziwa komanso kumva ochuluka ndiwo amene akuimba foni. Tatiyeni timbe foni zathu ngati tili m'mayiko akunja tilolanso kuti pa WhatsApp apa tikhoza kuyankhapo foni zanu komanso ndithu maloko calls ife tikhalanso pano tikuyankha foni zimenezi kuti timve maganizo anu kuti kodi zimene mtsogoleri wa dzikoyi wayankhulazi nzothandiza kuti anzathu amene ali achipatala asamachita kuti business yayi za clinic. Mwaswera bwanji live pa Luntha Television? Zikomo kwambiri pa Luntha Television chifukwa cha maprogramu ano onse timasangana nawo kuno South Africa. Dzina lanu komanso maganizo anu ku South Africa uko titadziwa. Inewo dzina langa ndine Jamu kuno South Africa ndithu. Akuterotu mzipatala zabomu machitika chinyengo akuti munthu kuti athandizike zimapezeka kuti adokotala kuti undipatse kena kake ndi president akuti zimenezi at the same time munthu wogwira ntchito mchipatala asapezekenso ali ndi chipatala chake cha private kapena pharmacy. Mwazilandira bwanji nkhani zimenezi? Nkhani zimenezi ineyo mbali yanga ndiye ndachilandira bwino. Kumeneko ndiye timati utsogoleri wa masomphenya. Makamaka ndiyambirire pa gawo lakuti amene akugwira ntchito ya udokta kaonesi asakhale ndi pharmacy kunja izozo ndi 150%. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti mankhwalawa akamasowa mzipatala zabomazi ndi anthu omwewa amene akutenga mankhwala amagulitsa mafamasi mwawo. Maprofetiwo akuwapeza chifukwa kuti aba mankhwala mchipatala cha boma chimene chili chinthu kwa amene amalira mankhwala ku chipatala. Line yanu ikuoneka ikuvuta ikudula jama komabe pitirizani kupereka maganizo anu. Chabwino amene ndithu zioneka kuti zativuta titole kwena apa kuti timveso. Mwaswera bwanji? Hello? Mwaswerako bwanji tione kumwina ena timve maganizo awo kuti nili busy. Ku South Africa you can call us back line and simamveka bwino. Kumene sikukhwanyirana ufulu kuti anthu asiye kupanga business za mafamasi pa line up. Mwaswerako bwanji ngati ali dokotala kapena kugwira ntchito kuchipatala kuti ameneyo tu asamapange zimenezi. Mwaswera bwanji pa line up? Ndaswera timve maganizo anu. Mtsogoleri wa dziko wafotokoza koma inunso timve maganizo anu pa zimenezi. Dzina lanu kumene mwatimbira? Amusa Ubango na miyango Ubango. Muli ndi flow 1 minute yanu yayamba. Amene wote sikudakula kunena zona. Kuti nene zona corruption watu kuno yamanga ndithu kwambiri.
Okay. Kuti zipite muzipatala zambiri zikuchitira dinthu zimenezo ndipo ndofunisisa kuti ndithu aziyang'anisise bwinobwino chifukwa anthu akuvutika mzipatala. Okay. Zimene akunena zonse zaboza ndizoona even madokotala omwe kuti upite kumene kuchokapeza zonena kuti mankhwala kulibe akuuza kuti upita kule ku pharmacy yake sakuchita kukuuza kuti upite pharmacy yakuti yakuti behind ndiye kuti ndiye mwini wake akuuza mankhwala osakupezeka kuchipatala iye mwene amene akuatenga ukafika kumene Chabwino. Ndizinthu zovuta komanso azimayi awama obereka mchipatala akuvutika even anthu oyang'anira odwala malo ogona ena izo akuchita kuvutika malo ogona mwina nakaganizira zimenezo zayana kumanga ndithu muzipatala mu malo ogona anthu ndichita mapatient. Chabwino. Akumavutika kwambiri anthu akumakona makolidwe ena akumakona pamvula. Chabwino. Maka ayang'anisise chipatala chakuzomba. Chipatala chakuzomba sikuli bwino. Zimene zifuna ndalama zikwambiri ichi ngene kuchita kutchula special apite kuzomba ayang'anisise kuzomba kuli chipwirikiti kwambiri chosakhala bwino. Simwacho sesanzano ntchito kuzombako. Hayi ndithu sili kwachosesa komatu zinthu ndiza ma citizen onena kuti iwo akulipidwa ndi misonkho ma taxpayer a Malawi sononso akumatenga zinthu zomwezo kumakazipangira business chimodzimodzi ngati omwe achapita watamba lokudaja makatenga ndalama kunesi kuja kumati iya chimanga chitime tisagulisa kwa Malawi tisagulisa ku government chimanga kuchilima kuchisungaso kufuna kukagulisaso kwina ndrama za Malawi sizabino zimenezo corruption is too much kwambiri baka kuzomba sikuli bino chipatala cha kuzomba akazi ayanisise kusiku kwenda bwino. Titokoze kwambiri kumva maganizo ano mukhale ndi usiku opambana kuna miyango. Inonso limodzi tathokoza. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika kuti kodino nkhanizi mwazilandira bwanji palaina apa ndi bwanji. Ndibwino kaino. Tili bwino kodi mmanchera maseko kodi njani koma. Ngati leader azindaleka chitsazo cha bwino ku mtundu wa dziko. Ndiye makhamwa siya chakudya nkuchera program. Basi tu. Tikulandireni kwambiri Professor Peter Mutharika walamulira kuti ogwira ntchito mchipatala kuyambira pano asapezeke ali ndi pharmacy kapena chipatala chapadera chimene amati private clinic. Akangopezeka wayambana ndi boma. Timafuna timve maganizo anu kuti kodi professor siphuma limeneli sanachite zinthu zimaphuma. Zikomo kwambiri. Choyambirira timatero nena kuti china chilichonse chimene timachita ifeyo chimayenda ndi lamulo. Okay. Ndipo lamulo likamuonekera kugwira ntchito wina akalakwitsa. Ndikukhulupirira kuti ambiri amachita mantha. Okay. Chifukwa munthu umachoka kwanu ukafusira ntchito. Chichewa chake china atigwiritse ntchito chichewa choti ngakhale kugwira ntchito kumene kwasi kwanu ndi kuchilendo sagwira kwira. Ya ndi sikuchipatala kokha kumene kuli mavuto amenewa. Ngakhalenso nthambi za polisi zachitetezo. Zinthu ngati zimene zizi nzambiri kwa basi. Chifukwa ukapeza ndingoyamba ngati kuchitetezoku. Ukapeza msitikali adayambitsa kake kasekirite. Okay. Kamene amalemba so anthu azilonda lingulelo chidule. Chifukwa wa polisi wa ame mulonda amene amakhala pa khomo la shopu uja osewa ndazilonda. Musayankhule choncho pa TV pa. Iyayi tinene tikuyankhula chichewa chiyankhulo chimene wina aliyense Malawi muno amachidziwa. Ndiye zimakhala tizodabwitsa kuti mwina ifeyo ngati kuno kukasungu tapita chipatala chaching'ono poona matenda amene achakuza kuti awawo ofunika apite kukasungu pachizungu amati kuapanga lifa eti ndiye mopita kumene kuja ndi matenda wachakuza kuti mankhwala awawa kulibe koma tapita ndi private yakuti imene achakunena ija ndi yake ya dokotala. Moti ineyo nono nena kuti iwo aja a president akhoza poyankhula choncho koma angotsindikwa nena kuti aliyense amene akugwira ntchito za chipatala ngati ali ndi chipatalacho pakali pano chitsekedwe. Chifukwa chakuti mankhwala ambiri amene amakhala amphamvu akafika mzipatala muja mankhwala aja amabedwa nkumakayika mzipatala zimene zija.
ndiye ineyo naona onena kuti angoruma anthu ngati achitetezo athuwa afufuze door to door la chipatala lija. Akutero kuti mpakana ena achipatala akumalandira ndalama kuti athandize anthu maka mzipatala zaboma. Zikuchitika zimene dziko muno nzotheka zimene. Kodi sikuchipatala kwakha mkupolisi komwe kuti mbalono yoti ntulutse ndaponyandika 200,000 zimenezo zikuchitika sikuchipatala kwakha. Nthambi zonse zaboma zimene zimakhala ngati kuti ifeyo anthu tufuna tikalandire kothandizo. Amayambira pati tsopano nkhaniyo kuti alimbe mtima kuti tachita kena kake ngati mungakhalepo ndi chithunzithunzi pamene tikutseka kulankhulana kwathu. Chabwino pamene amayambira mpakuti matenda anuwa akufunika mankhwala amtundu kuti koma kuti mankhwala amenewa kunoko kuti tikutulutsireni pafunika mwakuti ndenu pomuona m'bale wanu pomuona mwana wanu pomuona bambo wanu pomuona amayi anu mmene alili ndi mankhwala amene akunena dokotala sipavuro bisa mthumba kumpatsa. Apo yayi mwina amankupatsa nambala erero mane ukangoponya mmenemo ineyo indiveza pompano tapitani pakhomo apo pali agent yonso ngwake wa iye wadokotala. Ndiye dziko lathu lino kuti tidzifufuza mokwanira kapena wailesi ngati yalunthayi inu yonso mukhale ndi ukadaulo ofufuza nkumakalowa muziona mmene zimachitikira ndingoyime mphaluntha kuti ingulembalo lankhani ambiri adziyenda iye uja adzakhala ngati akubala nkumakaona zimene zimachitika kumene kuja. Kapena iye uja adzikhala ngati m'bale wake adamangidwa adzikaona mmene zikhaliraso ku polisi. Akapeza kuti nthambi ziwiri zimenezi zabomazi ndalama zikuperekedwa koma mwachinyengo. Chabwino. Ndiye ifeyo ngati Amalawi ndifosangalala chifukwa kholo likamnena kuti mwana wanga kuba nkoyipa adzakupha wanthu iweyo nkumamvera tsogolo lako limakhala bwino. Tithokoze amaseko kuti mwayikapo mulomo koma munena kuti mpakana angolamula kuti atseke sikupha ufulu umenewo munthu ukhoza kugwira ntchito mbali ina umachita business pamene usimukuona ngati ufulu wa anthu ena ake ukhoza kuonongeka. Ndiye iweyo sakhale ogulitsa chimanga kwa Adimaki iweso nkukhalanso ndi yabo yogulitsanso chimanga ku nyumba ndiye kuti kuba chimanga chija ulenga kwa chigulitsidwa kwa Adimaki chija chikupita nyumba kwako kuti iweyo zikagulitsa modula uzilenga mtengo wa boma umene ulipo nkumakapereka kumene kuti iweyo nkumapezako ziliko zichopera zapamwamba zija. Ineyo maono onena kuti munthu sadzatheka koma boma ilili labwero zako za zinthu ndipo wadzanja litali ofunika adulidwe. Usiku wabwino amaseko. Zikomo kwambiri. Kupitira kumva maganizo anzika mwazilandira bwanji nkhani zimaswera bwanji palaina apa. Ndaswera inu mwaswera bwanji bwana. Ayi ndaswera tafika kuti dzina lanu komanso ndemanga yanu zimene achita president izi nkukhonza kumeneku ati ena ndi ena akumakhala kuti ayitati patsani konekanga chepe kuti m'bale wanu alandire mankhwala ena ali mafamasi akuti ayi pamenepo ndi bwino mafamasi amene wasakhalenso ali ndi ownership ya ine ogwira ntchito mzipatala zaboma kumeko sikuphera nafulu. Choyamba ndizichule zinalanga maijisali kumzuzu. Maijisali kumzuzu zichuleni tathokoza maganizo anu pa ndemanga yanu pankhani. Maganizo anga ndoti ife chathu ndi chimwemwe ndi kusangalala kuti president wathu anabwera kuzakhala ndipo kuzapulumutsa Malawi. Anabwera kuzapulumutsa Malawi pa zifukwa ndipo zimene zimatiwawa mu mtima mwathu ndi zimenezo takati kuzunzika kwambiri mzipatala. Kupita kuchipatala upeza yayi mankhwala atha chani ne maganizo anga ndionena kuna ningothokoza kuti ziko kumwamba kujere nyama. Ife basi pano tijere ntoliro uja akanena uja azatu panapitanja. Kumwamba kujere nyama ife tijere ntoliro umena akanena azatu acha. Anzano ake. Tingo muyamika Mulungu basi pachina chili chose tizingo muyamika Mulungu chifukwa pa president umene ndio president. Umene ndiye timati utumiki opulumutsa anthu. Kucheka. Ndacho pa president ndafika pa utumiki. Kuletsa anthu kupanga business zawo ngati pharmacy uli dokotala simuona kuti kumene konkulako aso pena. Ayi amene ali dokotala zimene zomwe ayankhulira president
estate kunena kuti amene ali doctor asapange business afune ma business ena. Okay. Kapena ngatanga pange imeneyoyo ndiye kuti mankhwala amene azipezeka mzipatala zawo asakhale aboma ayi akhale ena ndiye amapezeka ena opanga mwina china bufeni chani timagula stoluwa. Koma mankhwala kuchipatala asapezeke nawo ayi. Tayamikira kumva maganizo anu mayisale kumzuzu mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri ndithu. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika ka 1 minute pang'ono kuti unalense alankhulepo timve maganizo pa line pali yani mwaswera bwanji. Ndaswera musabanje makawa. Ayi ndaswera kuti tafika kuti madzulo ano. Nudu mwafika tukonkuja kunyanja kusengabe kusalima uko. Tsopano kusengabe tikumbuseni dzina licha. Inetu ndi Jezi Mpia. Bwana Mpia. Zikomo makawa. You have now 1 minute yoti mutipatse maganizo anu. A Professor Peter Mutharika chimene achitachi sikwala kwira anthu ena. Sikwala kwira anthu ena. Apa ndi pambano okubwera no chilungamo no ku Malawi. Abapasa yang'ane kuchipatala kokhayayi. Ayang'ane no department osaboma. Okay. Abwana zinayambira pajatu kuti munthu kapeze olo passport. Okay. Kaya kuti olo kapeze china chilichonse mboma. Even wagula mbewu kwina kwake ufuna kutumize boma lake ndina lake. Umene kuti upereke beka chinyengo kena kake. Okay. Komano kuti abweresa nkhani ile lwa professor. Ife tayamikire kuposa. Okay. Ndipo izizofuza kuti chitira ubwino kuopsha. Okay. Choti muzipatala mndima mankhwala ndi abwana kunena muona ayaya sinopaenda. Ndipo mpaka nomuzo ukapita kuchipatala mozana marunga timulika 50,000 ukukuti mukhoza kuandira mankhwala amkutu. Okay. Ngati kuti akudi misocrate fomwe just asandukaso kuti zilipiraso. Kodi Malawi amapita kuti. Odana ndi izizi amene akudana ndi chilungamo. Chabwino. Akapezeka kapanga makani. Awangidwe ndi chilungamo ibwerepo wena. Chabwino. Inetu ndagwirizana na Professor Peter Mutharika. Mulungu apase moyo wautali kwa basi. Tathokoza Bwana Mpia kusalima kusengabe kuti watero kuti mwagwirizana ndi mfundo imeneyi. Tathokoza tu inu amakawa pamene muchitira bwino. Mukhale ndo sikopambana. Yeso chimodzimodzi. Zikomo timatero kuti timvebe maganizo. Maswera bwanji pa line apa? Maswera kasema bwanji zathu. Aida swera tikudziwe ndina kumene tafika madzulo ano. Agono ndi kumonki pe. Ine Melody Phiri. Bwana Phiri Mutharika sana aponde anthu pabala. Ineyo ndinosangala kwambiri ndi zimene apanga president athu. Kwambiri chifukwa kuti anthu muzipata kuti mavutika kwambiri. Tikapita kuzipatala zinapezeka kuti munthu ufuna kuthandizidwa wina kuti ugwire nthumba kenako azakuza zoterozo ayi mankhwala pano palibe mupite ku pharmacy upeza ku pharmacy upita kuja mwinira kwa pharmacy yo ndameneso akugachira kuchipatala. Ndino anthu ife timavundikidwa kwambiri ndiri tithokozera president athu potiganiza anthu ife amalawi anthu foti tivutika kwambiri tithokoza president kwazakhala. Ndiyo chasogoleri. Tathokoza Bwana Phiri ku Monkey Bay mukhale ndi usiku wopambana tamva maganizo anu. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi Mutharika zimene achitazi sikuthetsa mchere wa anthu ena anthu alandire bwanji ilandire bwanji nkhani nzika mdziko muno ndipo uchuluka ndiwo amene akuti ayi ife imene ndimene timayifuna timveso ena apa kuti bwanji madzulo ano. Maswera bwanji? Bwana maswera bwanji? Maswera bwanji bwana manga. Ayi ndaswera tipatseni dzina Mr. Maxwell. Yes, kuchokera ku South Africa. Maganizo anu ndi otani pa nkhani imene tikukambira nayi Mutharika atero kuti mukumachita za chinyengo kwambiri mzipatalamu ndipo ndaziona zimenezi zatimva zandipeza akutero kuti ena wanso ali ndi mafamasi atseke ena ali mzipatala zawo sizoyenera kuti wachipatala chipangaso zina za private ngati agwira ntchito mboma kumeneku sikuthetserana mchere Mutharikawa. Iyayi kunena zona achamba ne kuti no Mutharika abwera kuzakonza ziko kapena abwera kuzakhala. Nda akamana I think akamana kuti no ndabwera kuzathesa corruption. Katangalesa ate I think ngazina so zimakhanga zimene zifwa dokotala kasigula chipatala.
I think mankhwala ndikhulupira kuti sikuti azipita kumakaudi kwina kwake. Azitenga mchipatala momwe mankhwala boma aja akwapitisa ku private. Okay. Ya zimene ngati mtsogoleri waona kuti ndazina mankhwala zipatala timadanda kuti zipatala mulibe mankhwala ngani zake zimakhanga zimene kuti madokotala aja amanyamula mankhwala aja kupita no muzipatala zawo. Cholinga kuti no anthu azipita azikathandizira moja azipita. Ndiye mukanipusa kuti nosikuonongera na nchere iya ifa nchere wawo ndi umene bomba ntchito so nchere wamapeza ku ntchitoko ndiye ngati akufunanso nchere nawo padiraso panepo ndiye kuti kubwino asankhe chinthu chimodzi. Ndiye apopo kunena zona bwana president sindikuona ngati akulakwisa kapena akuthesa ntchito ya munthu kapena kumuonongera nchere yani komano kuti no madokotalawo akuonongano miyoyo ya anthu ena poti mankhwala aja mahaba kupitisa muzipatala zawo. Tito bwana Makawa ndiye sindikuona popoto nayonse. Tathokoza kwambiri bwana Maxwell kuti munabweranso program ino kuti mufotokoze maganizo anu. Mukhale ndi usiku wopambana mdziko la South Africa. Ndithokoza kwambiri kuti no lero mwagwira khoya ngakhale program ena asina khale nawo ngati zulo. Yeah, ikakati nthawi nalipo nkanango tosatosako wabe sina ngazazo zapita. Nditi ngopereka mafuna mchite comment chani dzulo. Program ya zulo imene munayika topic yake kukhoza imakhozamo kuti mtsogoleri sona kuti no inali ndimafuna ntapereka magazo pene pachapo koma sina nganayesa kuimba kangapo kosana kuti asimagwira ya. Poti yagwira muli ndi 10 seconds or 20 seconds tapereka ni maganizo anu adzulo. Yeah, kuyamba ningopita straight point kwa akabwira. Ndimufuna choyamba ndikupempheni ngati Aluntha TV ni management yanu kuti chonde sikunata tengana akabwira muzabwirisi pa TV po ndiye azizafotokoza azanena amene amankhula mchoti no amalawa ambiri akulira akufuna chakwera ndiye tizafunsa kuti kodi amalawa ake ndi angati kapena iwo azaone kuti kodi ndi amalawa angati amene azakhale kuona kuti akufuna di chakwera. Komanso ngati nkotheka mayi amene ajawo amene akufunika kupita kuchipatala kapena ati asonkhera ifanyamata kuno kusafika tikhoza kukasonkhera abwere chipatala chakuno azayeze mutu muchafa zikuoneka ngati pena pake network imathawathawa mukusakanikirana Airtel TNM ikumasakanikirana ndi khangati kupampana mutu mucha sizikuyenda ya. Ndi ngati nkotheka atenga nisikuna bizana ati maika bwa tukufunani pa TV ndi azafotokoze kuntunda amala kwafuna ndi angati ndi iwo azawerenga makoa amene azabwera azawerenga kuti kodi ndi amala okona 10 amene kwafuna chakwera kapena ndi amala angati ngati azapezeka po muzo wafuna chakwera. Mukhale ndi usiku wopambana ku South Africa. Ndathokoza kwambiri bwana Makawa ndi pasanthawi komanso gwira foni yanga. Zikomo. Nzika za dziko lino zimapereka maganizo program ino malingana ndi mmene mutu mwawo zinthu zikuyendera. Tionenso pa line mwasira bwanji. Ndatsera bwino ndi mwasira bwa? Ayi ndaswera tafika kuti dzina lija. Mafia South Africa dzina ndi Khwedzera. Khwedzera. Mr. Khwedzera. Ndithu poyamba musamachedwe ndi kulankhula mukangopereka topic ija mukangolankhula kuyamba kuja muzingosiya muzilandira makhowa ambiri. Tathokoza kwambiri advice yanu taitenga. Now you have a floor. Yeah. Ndilankhulepo pa nkhani yokhuza amene president alankhulira. Dziko lathu titakhala kuti anthu ifeyo timalikonda. Ndikusatira zimene president anena. Ndipo izi ziyambikire kwa nduna zimene zilipo lero lino chifanazonso zili ndi zipatala. Anthu amenewa atawachosa kapena ndikuchosa zipatala zawozo kugulisa ma private mwa anthu ewamba iyo akhale clean dziko lathu likhozopita patsogolo. And izizi ndimene zikuononga dziko lathu anthu amaudindo kumapanganso zipatala mankhwala muzipatala muja akumapita muzipatala zawo anthu ovutika kumavutika kumaso althandizo kotero ineyo ndikati zimene anena president esatengepo step kuti dziko lathu lipite patsogolo dzonga kwambiri. Tathokoza bambo Khwedzera ku South Africa. Pitira kumva maganizo anzika straight tatenganso ena pano mwasira bwanji.
Maswera bwanji. Ineyo ndaswera mumveka pansi kwambiri komano ya dzina kumene mwatimbira. Amene ndithu tinapatsa mwayi kuti akhoza kupereka kwa maganizo. Ayi ndaswera ndikuti kumeneko dzina lanu. Kono kujilane paboma. Perekani maganizo anu mwalandira bwanji nkhani imene afotokoza Mutharika. Iyo kuza zibara ndi makudu. Imeneyo ndi imene tikukambirana. Okay. Ine yakani nayandi bwino kwambiri. Chifukwa chani mwayilandira bwino kwambiri. Kumene si tikumalingalira kuti tsopano anthu amapanga mwina mabizinesi awo zina zotero kumathamanga kusamalirabe mabanja. Kodi kumene kusikuwaphera tsogolo anthu? Okay. Ndikamena kuti conflict of interest. Chisamaji sana kuna kuti ndaka kuti ine chipatala china chake cha private kundirande ndimagwira kukwizi kuganiza kuna kuti wabwera patient koma kukwiziko kulibe mankhwala kuti ine ndikhoza kumpanga lifa kuti munthu ameneyo kuchipatala chanu pachilungamo kuchipatala chanucho ndimpanga lifa kuchipatala changa edi ndidakhala ndinapasidwa mpata kuti ndine munthu wamkulu kuchipatalako ndimapasidwa mpata omaoda mankhwala ndoti ndizoda zimala ndizoda zimapapeni zimamoxilin zimekanchani zimankhwala chipatala zimankhwala zina zambirimbiri ngati mwina zomabama Jackson aja zimene ndilisa kuti samazipange oda ngati zikapezeka ku pharmacy kwanga ndichifukwa kuti mankhwala mchipatala sudi mankhwala mchipatala boma limachisabe kupanga kuyika mankhwala aja or kuyika ma Jackson aja zibachani ma equipment amakhapo koma awo achipatala zoti izi zinthu zikangopezeka mchipatala ndikuti anthu kumafamasi kwathu sabweraso ndiye anthu zija amaziba inu utakhala ndikumva milanda yachuluka bwanji imene anthu agwira kuba mankhwala akugulisa mankhwala alibe chilolezo ena mankhwala aja kwatenga kumakagawa mankhwala anthu amakhala kupanga abuse of office chifukwa kuti iwowo ali mchipatala chawo ndi amaba mankhwala aja oloka Jackson akatenga basi kukayika mchipatala mwawo basi kamankhwala kena kale kamene kamafuka kuti kathandiza anthu ena ake akhozotenga zimene zati zikafika kuchipatala kwawo kuti iwowo azipeza phindu ndiye maganizo amene wawa ineyo ndikuwalandira ngakhale kuti mabizinesi ena ndi apanga safa chifukwa kuti munthu unali mchipatala ndi unali ndi kakliniki pena pake ndi komanso ndiwede kuti adakuti kuti kliniki iyi wakuta pa mwina miyezi ita kliniki imene ipange salenda kapena mugulise kapena isakhalenso muzina lanu ndi zinthu zoti zibwezeresabe mbuyo pang'ono umoyo wa anthu amene apanga mchidomero komano ababa ufuna kukhoza ziko sitimafuna kusangalatsa munthu mmodzi kuli amalawi oposa 20 chakuti miliyoni amene ali zipatala m'malo muno monda anthu osakwana mwinaso 5,000 ndi anthu osakwana 10,000 amene zipatala zawo zimene zotchuka zimene amatipanga tikapita kuchipatala chaboma kuti pitani kaguleni mankhwala amene amapezeka mu pharmacy yakuti pitani amati yakuti koma mtima kuti pharmacy ija ndi yawo so pofuna kukhoza ziko palibe kunyengera palibe kuti izi zachati izi zandani kapena uyu ndi ndani kapena anthu una akuti akupanga sooni chipatala chakuti azingokuapulira wina aliyese limodzi basi osamvawo tione this time around anthu akumangidwa and iye achitika kumene iyo tili ku central anthu amapeza kuti anthu akulipira mankhwala ine ndichokhumba changa ndithu kuona anthu ena akuluakulu akumangidwa kundende kusakhale kwa anthu okuba mkukuoka iyayi awawo anthu azimangidwa koma muona anthuwa basi akamangidwa kenako basi atulusidwa basi kapero basi akukhala pakoma koma munthu wina amene wangobaka kena kake kochepa basi amene ndi amampanikiza 2 to 3 days up to 7 days 69 months akakhale kundende zimene zizolakwika so ineyo directive imene iyi ine ndayikonda and anakachitabe zinthu zochuluka kwambiri imene iyi kanagwera mu ma department ochuluka ndithu kuti asinye
mbali zonse zimene zikusokoneza dziko lino including ku judiciary. Kujudisha yeso kufunika sachi kuli mbava kuli mbangondo. Ku judiciary ko? Ku judiciary ndipo dziko lingati kuli anthu akuba ndendali ku judiciary majaji ambiri wa maloya ambiri ndakuba wachisanzo kuti mukhulupirire kuna kuti ku judiciary kuli anthu akuba IMCB panopa kumangidwa iyoyo ndi 10 yawa kumangidwa DPP ankamangidwa izozo ena kanzandale kana chitadi zimene zefesizi kutikhuza olakwa amangidwe temukoza kuona kuti loya amene akuyenda maonda kuti anthu a IMCB ndi George Jefferson Kazipatike amene lero Kazipatike lero ndina iliyonse yakwezi kuti munthu ukandoda kuba bwanji munthu jamapita papero apita papero amanga lero 2 days watuluka lero mkoza kuona kuti anthu okuona muna 10 kapena 15 IMCB amene amangidwa panthawi kaka onsewo loya wawo ndi Eugene ndi Kazipatike so Kazipatike pali anthu ena ake amene aku judiciary pamene amagwirizana zochitika amulandu ukafika kwakuti basi angomva kena kubasi munthu ja ampempha belo ituluka zimene zimakhala zosiyana ndi mbwino musemu pa munthu amata magidolo chikazo denaja aboneka ina magidwa kumangidwa kuchokona kuti munthu wachita kumva chisoni yeye ali kunkhunga yeye ali kumangoche yeye ali kuti ali kutonta achisale yeye ali kuti this time around timafunikaso tionesa anthu nawo soyena so akumangidwaso mwatungu umene koma pazifukwa zeni osati zifukwa ndale. Ndimachita chidwi kuti kodi nzika yafika poti mpaka ithawoloza chala kubwalo la milandu malozako chala. Ndipo kupanda kuti imana pamakhala masaiba challenge munthu ukhoza kupakira track kugwira kumangidwa kupeza mavuto ineso ndi anthu amene maziwa kuti majaji awo ndachinyengo ndiponso zili pali ponse anthu akupita kuziwa kuti majaji akuti ndachinyengo kesi yako kuti ukomere ukuyenera upite kwa loya wakuti kuti kesi yende mwachangu ichedwe kwambiri ampasa jaji wakuti mwandu kupaya mwana lero basi munthu kumangoyenda pakala 6 years munthu mwandu akungoyendera ati mumakhoti akungoyendera makhoti chifukwa kuti ndi anthu andalama ukhala munthu osauka sizingateke filimacho singati lero kungopanga china chake kuti wamenyana ndi munthu wachitosamano iweyo ukalowa tithokoze bwana kundilande kuti munabwera pa line apa kuti mulankhule maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana ndipo talemekeza maganizowa zikomo nzika za dziko lino upereka ku maganizo makhabe chidwi kuti kodi ndi choncho aone maganizo a nzika ifenso timakhala omangika pano tilibenso mphamvu zoti titha kuyankhulapo china chilichonse ndiloleni kuti titengenso ena pa line apa fando ochuluka kwambiri amene akupereka ku maganizo awo mukuganiza bwanji Muthalika bwana mwaswera bwanji taswera ino mwaswera bwanji amene ndaswera dzina lanu komanso kumene mwatiimbira okay ine ndi Stanley Banda kunkhatabe pachunguluwe apo koma pano ndiri Cape Town panopo thank you so much bwana kuchokera ku South Africa tapereka ni maganizo anu kuno bwino program ino mukusatira bwanji nkhani comment yanu yotani nkhani taimva ali ndi nkhani yabwino kwambiri munthu wamkulu mukukuta moyo pamene pakaliza ngati munthu wamkuludi chifukwa zimachitisa manyazi kwambiri kuti malo aulere azikhala ngati ena ake akupezapo ndalama zimapasa ulesu kwambiri moti nimamva zozoli sister anga wina akamanduza kuti tinapita kuchipatala wavangotilembera atuza kuti tikangogula mankhwala kuti ku pharmacy ndizo zopeza chisoni kwambiri ndeno ngati plan yake ili yomweyo imene apanga mkulukuta moyo ife tikuvomerezana nayo ndi plan yabwino kwambiri ndoti ithandiza mabanja ambiri amene ali ovutika akwanirisa kupanga zimene zikufunikirazo pa moyo wawo kusiyana ndoti munthu azimuza kuti ayi upeke kaye 5,000 kuti zinthu chili chaulere sizikhala bwinoyi mapeto akazanena kuti maona nthawi ija mkulukuta moyo ija mumalipira kuzipata zaulere
nezi makanga tukuyibisana mbili anthu apanga zimene zozo amakauta kuzochita iwo ya ndena mbangati nali imeneyo kuti ngataganiza choncho aganiza bwino kwambiri ndipo ndizofunikira kwambiri chabwino timalize choncho ndithu ndathokoza ku South Africa tikumusen dzina lija Stanley Banda uno South Africa Cape Town kale dosiko wapambana Cape Town inunso imene kwa makao zikomo kupitira kumva maganizo amzika alaina apa pabwera inanso tione kuti kodi iwo ndi ani achokeranso mbali iti mwasulako bwanji. Hello Mr. Magao. Bwana mwasula bwanji dzina lija komanso kumene mwatiimbira. Ine ndi Felix Mapemba kuno ku Pretoria koma anthu ambiri amangoti Zomba Boy. Zomba Boy welcome. Ku Pretoria tithokoze kuti inu nkhani imene yakupezani. Amtalikawa zimene anenazi sikwaponda ena pa chilonda. Ayasogo pamene basana aponde. Oh. Chifukwa mutati muone anthu akuvutika kwambiri misonkho yawo kumano zipata mankhwala ndi mlibe. Okay. Goma lima yesesa kugula mankhwala kubweresa ku zipatala kumano chifukwa cha anthu ogwira ntchito kumene kuja kuti ali ndi zipatala zawo amatenga mankhwala omwe aja ndi kumapitisa mu zipatala zawo. Okay. Ndeno apapa muthalika ayi apange zimenezi ndipo tikuyamikira kwambiri mkulu yutu wabwera kuzakhalatu chabe kuti anakati azilola kuti munthu akamaliza 10 years apitirize komano apapa zavuta basi. Makonda akanapitiriza. Pitiriza pana ndithu basi no azangothera konko basi mkulu ujati tikaike basi. Timayeneka kuvota after 10 years or after 5 years zikhale momwemo basi. Chabwino. Ndithulidwa asogolera kuyamikani ko basi. Tathokoza Zomba Boy all the way from Pretoria.